fel tiwtor dwyieithog, rwy'n gweithio'n hollol dwyieithog. Felly popeth dwi'n paratoi yn Cymreig ac yn Saesneg. A rwy'n gweithio i gynnwys mwy o eiriau Cymreig mewn i pob wers hefyd. Dwi'n dysgu geiriau neu frawddegau allweddol iddyn nhw trwy chwarae gemau. A hefyd gweithio gyda nhw i greu adnoddau Cymraeg i defnyddio gyda phlant bach. O ran gofal plant, mae Cymraeg yn bwysig iawn achos mae pob ysgol gynradd yng Nghymru yn defnyddio Cymraeg. Mae'n pwysig iawn i'r dyfodol nhw i cael cynnig swydd yn y dyfodol. Dwi wedi defnyddio pethau fel dominoes Cymraeg, lle mae rhaid iddyn nhw cysylltu'r Cymraeg a'r Saesneg gyda'i gilydd, ddim mynd dros y ffordd. A wedyn pethau fel helpu nhw creu sachau stori, mynd gyda llyfrau Cymraeg. Mae rhaid nhw creu adnoddau fel gemau a papedau a pethau fel yna i mynd gyda llyfrau wedyn mynd â nhw allan i ysgolion gynradd. Wel, mae Coleg yn trefnu ymweliadau i gartrefau henoed i myfyrwyr cael canu coleg Cymraeg a dwi'n mynd gyda nhw. Hefyd, mae myfyrwyr gofal plant yn mynd ymwneud profiad gwaith yn ysgolion Cymraeg. A rhan o swydd fi, mae rhaid fi mynd allan i'r ysgolion i asesu nhw a hefyd i chreu cysylltiadau rhwng yr ysgolion a'r coleg.